vítima ba livru Saya Mati untuk Kemerdekaan. Hasoru malu ho CEMGFA hodi ko'alia kona-ba livru ne'ebé falsifika husi Sérgio Dias Quintas, liga ho livru Saya Mati untuk Kemerdekaan husi autór livru Sérgio Dias Quintas, ne'ebé daudaun ne'e sai polémika iha públiku, nune'e reprezentante família vítima, inklui komunidade Ira Ara, ne'ebé deskreve iha livru laran, mai hasoru Xefe Estadu Maiór Jenerál, F-FDTL, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Reprezentante família, Luciano Timor Maubere, informa, sira mai hasoru malu ho CEMGFA hodi ko'alia kona-ba asuntu liga ho livru ne'ebé maka agora sai polémika iha públiku ne'e, oinsá mak bele buka solusaun ba problema refere. No sira-nia parte mós agradese ba Xefe Estadu Maiór Jenerál ba hanoin sira katak buat ne'ebé sai istória husik ba istória, nune'e jerasaun ba jerasaun bele haree no hatene tuir istória jerasaun tuan sira-nian. 82, mai hasoru malu ho ita-nia aman fumu-na'in, Señór Xefe Estadu Maiór Jenerál das Forças Armadas Timor-Leste, F-FDTL. Komu públiku hatene hotu ona, objetivu ami mai hasoru malu, ami sira ne'ebé mak afeta diretamente husi livru ne'ebé Señór Sérgio Paulo Dias Quintas hakerek. I oportunidade ne'e ami hanesan troka opiniões balu, hanoin balu ho Señór Jenerál kona-ba buat ne'ebé mak di'ak i buat ne'ebé la di'ak, ligasaun ho istória povu Maubere ninian. Ami agradese ba Señór Jenerál ninia opiniaun katak buat ne'ebé istória tenke tau iha pájina, tenke hakerek tuir nia dalan, hodi nune'e jerasaun ba jerasaun bele aprende i bele estuda mós ho di'ak. Ami mós hato'o rekomendasoens balu katak livru ne'e la presiza sai konsumu públiku tanba hakerek ho falsifikasaun ka manipulasaun. I Jenerál rona ami-nia opiniaun, i Jenerál nu'udar aman ba veteranu no mós Forsa Defeza Timor-Leste, iha tempu oin mai sei bele mós fó paresér ruma oinsá ita hotu povu Timor-Leste evita hodi lee ka falsifika dokumentu sira ne'ebé ke la nesesáriu ba ita hotu no ita-nia jerasaun ba. Ami hato'o mós ba Señór Jenerál i ita hein aban-bainrua saida mak sei akontese. Ke sertu ke livru atu sirkula la sirkula, ema balu lee ona. I ami dezde inísiu kedas ho prinsípiu ida katak só úniku dalan maka sei rezolve liu iha jalan justisa nian. Retira livru ne'e husi inísiu kedas, husi primeira dia ou oras primeiru, bainhira livru ne'e publika, ema barak husu para livru ne'e di'ak liu retira i halo revizaun didi'ak mak publika fila fali. I to'o ohin loron ami-nia pozisaun nafatin, maibé ita-boot sira sei lembra, iha dia 15 fulan kotuk iha Aimutin, família Dias Quintas sira, iha kontestu ida-ne'e la'ós señór autór Sérgio Dias Quintas, mas em nome da família Dias Quintas, ke ba ha'u, ha'u komprende katak livru ne'e produtu husi servisu koletivu família Dias Quintas sira. Nune'e sira hatete katak livru ne'e bazeia ba realidade, i sé mak la konkorda bele lori ba iha via legál. Ida-ne'e ami-nia pozisaun mós klaru, ita hotu moris regula ho lei, lei ne'ebé boot liu iha Timor, ita-nia Konstituisaun, iha lei ki'ik balu, lei ki'ik balu ne'ebé mós regula ita-nia atividades loroloron. Livru ne'e ema barak hatene ona katak la loos, maibé nia na'in dehan ninia mak loos, husi ba prosesu la'o nafatin to'o loron ida mak ita hetan nia solusaun. Enkuantu família hakarak lori autór ne'ebé hakerek livru ne'e ba parte relevante, parte ne'ebé kompetente hodi haree kazu ida-ne'e. Reportajen Milani Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.